na shebuja ntacyo yamumarira n'ubutunzi mufite bose ngomwa butanga byose ntacyo byatanga ariko iwacu dufite Imana yabirangiza. Haleluya. Tiwacu mu Isiraheli hari Imana kandi hari umuhanuzi kabombo avugana nayo akorana nayo ati kandi Imana yacu biri bidashoborwa n'imbaraga zose z'umwana w'umuntu biri Imana irabishobora. Yabikweretse ntiyamubwira uburyo yabimweretse. Kiramya ngo ntukavuge byose. Ntukavuge byose. Noneho amubwiye ukuntu hari igisubizo cy'ikibazo nawe yarasanzazi amubwiye ngo yaceretswe kandi koko yarakibonye ntiyakibonye yakibona ceretswe n'Imana yakibona ceretswe n'amaso ye yarakibonye. Ubwo rero ibintu byo kwiyebya amayereko ya nijoro no gusinzira no guhumiriza mubikureho yari yabibonye. Amen. Uzi yuko n'ubu ngubu hari ibyo yabonye hari